nyanyanchi. Afano le kaji bukaka nu ya ni to me dadia. De me danwa di be. Nyako. Efo. Amachichi ayo msia ba ma pa pona na era pata. Ta majiba mabutu maru gbo ko ban kai jojo mo. Asia. Efo. Ne ina gbo kabaro. Ke do wa nwi da fi na yi. O ma ka fo. Ma ka chiji kro. Azo ma do gala mo. Ma ka chiji. Asia. Yo, na ba ka ba? Yo. Me do gbe ne lo. Yo, asilo. Kame tanu ya halo. Ano de kaji mala. Oh. Nu ya me ji voilà, me ka te pare ka imolo. Ah, nu ya nyen to me dadi. Bene me nya chokwa, makoja. Ye avazo agba me jiji. How did you do tenchi nya? Te pare ka ibo. Nke. Di ton ye. Me ji nu ya nya me koko, me ka te pare ka to an. Cho, nke. Ka te pare ka ibo di va te nya nya nchi. Afano le kaji bukaka nu ya nyen to me dadi ya. De me danwa di bede. Ma gafa ju Oh no God. Oh God. Amenyo. Says Fika inele. holy. Pula Bibla. Holy. Akafu mauda. Tegbe amen. Fika inele pula Bibla. Church weva. Eva church. Le fika. Ah, kwa mfia. Amenyo church do la pe ama. Oh, mister. Tai menya church la kwa mfia. Mwa glonya ron toldo. Amenyo nyaka ya glole ha. Ele do ku me fia tutu to fi nya ya glona ma. Ah, sister mbe church la kwa mfia. Shodo church la kwa mfia, menya shodo church la kwa mfia. Amenyo. Ele do ku me fia tutu to fi enya ya glona fia be soro nye. E do church da pe ame. Enye ikele bo pe gbogbo anye menya na neke chonjia. Amenyo gado me de nyeme senago. Church la pe ame yenye akela fia. Nyemenya be church la pe ame. So do church the fear no deliverance ona mo imbo ni ha leke me la gbon fu de nta ma va de no wo deliverance ne e time fa do Amenyo ebenta imbo about deliverance de gbogbo be soro nye do church da pe ame yenye ikele bo pe gbogbo ya nyemenya be church la pe ame. Oh anya ke bona la anya nko na male gbegbe Sure. so do church ala be e pona amova wona deliverance no lo kwa mo ni chomo po oklo nyonga de non jinya de fine o gere kwa mafia e o gere kwa makwa e mpomo nke jojo e mo do afia kuma sera kwa Jesus how makuku gela nke Yesu na ma nyonga le do kwa mema ai Yesu e hona imbo ni menya ba shova trozu ma o pa makaka deliverance wona mo na magbegbo ma ton de fun engake oga po nyonga de na ekwere akpelo nyonga gade